Við erum stödd hérna í elsta húsi Ólafsfjarðar, kirkjunni á Kvíabekk. Hér hafa aldeilis staðið yfir framkvæmdir, ekki sagt hana maður? Heldur betur. Við stofnuðum félagið 2. október 2020, Hollvinafélag Kvíabekkakirkju, og það hefur gengið alveg rosalega vel. Við erum konum með 266 félagsmenn sem styðja okkur í öllu, og fyrir utan það alla þá sem hafa komið að þessu verki og gefið alla sína vinnu. Og það nú ekkert smáræði. Verkefni felst í því að koma kirkjunni aftur í notkun, en þar sem hún hafði þanist út af grunninum þurfti að byrja á því að færa hann yfir á nýjan steyptan grunn. Sá með gólfhita og þar með í fyrsta sinn komin ylur í kirkjuna. Þá eru líka komnir nýir gluggar í bygginguna og til stendur að klæða hana utan sumarið 2023. Þá það líka skipt þak og kirkja mun líka fá turn á sig eins og hún hafði upphaflega. En byrjum aðeins, bökkum aðeins í tíma, saga þessari kirkju. Já. Þetta elsta hús Ólafsfjarðar. Já, byggð 1892. Já, og hvað svo? Það var kirkja hérna 1889 byggð og hún fauk sama ár, og þeir byggðu hana bændur, þótt þeir voru fátækir, þá byggðu hana upp á nýtt. Sama árið fóru þeir að byggja og notuðu efniviðinn úr hinni kirkjunni. Já. Þeir, ég manna Kristinn og Stína, þau gáfu 10.000 krónur þá til þess að hjálpa við að byggja kirkjuna. Þetta hefur alltaf verið, þetta var bændakirkja einu sinni, þeir gáðu hana aftur til prestakarlsins. Það eru 2 kirkjur hérna í þessu prestakalli, það er Ólafsfjarðarkirkja sem niður frá og svo þessi. Því miður hefur það bara verið þannig að með tímanum hefur einhvern veginn ekki verið svona hugsað hana nægilega, en það svo mikið væntumþekja þessa kirkju og hún fái aftur að njóta sín, sem hún mun gera á þessum stað. Hún stendur náttúrulega á frábærum stað. Já, skemmtilegu stað. Já. Og svo hún náttúrulega ótrúlega skemmtileg. Ég meina, til dæmis bara liturinn hérna inni, hann náttúrulega mjög óvenjulegur. Já, það Kristinn G. Jóhanns, hann listmálari. Hann valdi þessa liti og málaði hana að innan árið, ég held að það hefur verið 79, ef ég mann rétt, 76, eitthvað þar á bilinu. Og hann gerði líka altarstefnu nýja. Við erum reyndar með hana niður í safnaheimili til þess að geyma hana án til að kirkjan verður aftur orðin eins og hún var. Við náttúrulega erum að varðveita alla bekki, allt saman úr henni, og það verður bara unnið aftur í sömu litum og hann lét það vera hérna, njóta sín virkilega. Akkurát. En það sem ég finnst svo merkilegt við þetta hjá ykkur að þetta allt unnið í sjálfboðastarfi. Ég meina nú til dags, ég meina hvernig hafið þið náð fólki til eins við ykkur? Það eru svo margir sem bara hafa svo mikinn hlýhug til þessari kirkju, og allir sem hafa komið hérna, hvort sem það svo hjálpboðaliðar eða bara þessi verktakar sem hafa gefið okkur vinnuna sína, gefið efni til þess að hún getur staðið hérna þar sem hún og hjálpa til við að bara færa allt hérna fyrir utan. Hún náttúrulega stendur miklu hærra heldur en hún gerði áður, og það náttúrulega hellingaefni og þvílíktaefni sem búið að setja hérna fyrir utan, og þetta allt gefið. Öll vinna gefin, en ef við þurfum að kaupa efni annar staðar frá, þá borgar náttúrulega Hollvinafélagið, og það kostar náttúrulega sitt, sko. Þannig við erum að reyna að sækja í styrki. Okkur vantar náttúrulega meira til þess að geta klárað eins og þakið og turnin ofan á. Og við þurfum að bæta svolítið og spýta svolítið í og ná því. Þannig að við vonum náttúrulega, og það hefur bara verið yndislegt hvað fólk hefur getað gefið okkur. Hvenær reiknið þið með að fyrsta messa eða fyrstu tónleikar verða haldnir hérna í kirkjunni? Áætlun sko, ég myndi segja ekki fyrir 2024. Svona ef við erum raunhæf. Af því að við náttúrulega erum að fara í að klæða hana á eftir að taka þakið, en ég held samt sem áður, þegar við erum búin að klæða hana, við gætum kannski haldið svona eina tónleika inni þótt að sé ekki allt komið, sko. Ég held að það myndi gefa okkur svona kraft líka og öðru fólki, og bara fyndist gaman að fá fólki hingað á staðinn og sjá hvernig, tilfinningin hérna. Hún náttúrulega æðisleg. Þetta náttúrulega landnámsjörðin hérna okkar í Ólafsfirði. Ólafur Bekkur var hér og grafinn hérna í Hólánum, sko. Hérna var fyrsti pressspítali á Íslandi, elliheimili pressa, og það var hérna árið 1330, og þá stóð kirkja hérna líka. Þannig þetta búið að vera svona kirkjustaður í gegnum aldirnar.
Og þetta sko hefur svona ítök og það eitthvað hérna sem bara, eitthvað afl sem kemur í gegn. Og við virkjum það og það bara alveg yndislega.